Diyar Beg ra, diyarê ma, şarê ma Zazon û Amed, bajarê Zazon û bajarê Kurdan ra merheba. Merheba, ma bi xêr. Kete embazê ma xebatê ma de çîyê vînenê. Yanî tey gorê xwu tey çîyon sînenê, tey çîyon onê ser zan. Ama çi ma vacî ki no derheq de mereq nêkenê, çî nêwonenê, çîyo ki ma onî ser zon nuşenê, ey sifte şoq benê, bacê rê zî cuwa pê zî ma ra von, no merdim filan kesî, bêvan kesî. Ya wele ma merdimê çi yê, Diyarbekê, êdî Amedê, wirdîn pîya zî ma qebul kenê. Kurd Diyarbekir ra von Amed, ama hem ti ra şima raşt vajî, hem Kurd hem zî Zazay Diyarbek ra von Diyarbek. Nîyo zî ki Diyarbekir, Diyarbekir. Diyarbek, Diyarbekir û Amed ra selam û kilam şima pîr û embazên delalon ra. Ewro ma nik komelê şarê Zazon, ey ma vajî ki tirkî ma hele vonê ya, Zaza Dil Kültür ve Tarih Derneği. Zonê Zazon, ey tarîxê Zazon û ey kulturê zagunê Zazon ra, Diyarbekir ra şima rê ganê yo program yo merheba waştî bikir. Kişta min a çep id Serkal Zaza Der, Muhittin Ataş bira haw kiştê min a çep de do. Merheba Serkal û ercîyaye. Merheba, çimo ser, xeyr, çima xeyr omey, sero çimo ser omey. Xeyr ma di. Se kenê, rind ê? Weşê şima, Allah razî bi, teşekkür keno. Baş, çok şükür. Embazê ma Zazay rind bî se, ma têde mo rind ben yanî. Şima weş û war. Maşallah, Diyarbek, nîyo zî ki Amed zaf germ o. Amed, ney, ma vaj Diyarbekir, ma Diyarbekir vûn, Zaza olarak ma Diyarbekir vûnî, Diyarbekir zonay dernegê ma Diyarbekir. Diyarbekir germ o, yanî ver verno ra germ o. Ma zî yanî, guney ma zî germ o, yanî zona vajo. Rast e. Ka Serkal, dernek, yan zî ki ma vaj komelê Diyarbek. Ez bî çor rey şima zîyaret keno, zîyaret şima, serdan şima keno. Çimo ser, çimo ser. Ez vîneno xeylî dernegê şima cê xo rind o yanî, xeylî şarê ma zîyaret şima keno. Tu senî vînenê yanî, milet yîna şima ra çi pers kena en zaf? Milet ma, mesela ma vajî însanê ma, cokun înternet mînternet vece, telefon vece, yavaş yavaş zonê xu zon yanî, zonê yin estu, en zonê xu war vecî yanî, araştırma kenî, çî mî kenî, rot ay ra. Yanî o însanê ma xo aqlîya wona vacî, yavaş yavaş xo aqlîya. Elhamdülillah baş o yanî, zaman ki ma verî dest bi în îşî ke, 2014, 2013 de. A çax însanê ma zaf nêzan, ama enke yavaş yavaş însanê ma, genc ma, sebebê telefonî, înternet ra bo, bo nêbo, yanî bilinçlenmiş bîya wina va. Yanî însanê ma enke semed ma vaj nasnameyê xo, şinasneyê xo binê verî zaf vêşîr rind ê, baş ê yanî ma vaj. Tabii. Meraq kenê tarîx xo. Tabii, mutlaka tarîx xo, tarîx kenê. Zaf her roja ma însan yanî, ma kitabo derî, kitabonê şima wek nasnamayê ma kitabo hediye kenî, ma kitabo donî, yî zî kitabo onenî, elhamdülillah, û yenî çî kenî, roşenî, sohbet ma kenî, ma sebê zonê xo, xebatê xo derî bonî, û yî zî yavaş yavaş yenî, ya, çok şükür yenî yanî. Ona vajî, însanê ma, gencê ma, hemû hîn xo aqlîyay, zonê xo war vecînî. Serkalo ercîyaye, ti zan dernegê pîro dinya de çî, cey ma vacî ki însanê tarîxnas, tarîxsirasnê û ma vaj însanê kulturê xo zanê, qican biyarê ca ders bidirê ci. Şima xebatê ona dest pê kerdo, zonê zazakî ser xebat esta? Ma ama sebey zonî ma çî nîkerdî, yanî aywa sebey dersî. Înşallah ma ko yavaş yavaş ma ko ay zî ona bikî. Ama ilk başta verrak însan ma wa xo aqlî, weş xo aqlî yo, en azan wa zonê xo, kulturê xo wa sere bizûno, zo zî ko bonder bî. Yanî zaten o ta xeberdayîş ma zaten zazakî yo, yanî ma însanê xo zazakî xeberdîno, o zaten nomeyê zazakî veynayîş bira însan, zaf însan ewne pey keyfweş ben yanî. Rast e. Ke ma va çond azê dernegê şima estê? Hal hazir? 80 ra heya 90, 85, 86 azay ma estê. Belê. No derheq de ma vaj, dernegê komelê çî Mersin vêşî, yanî zaf azê xo estê, ê binê rona estê. Baş î, demek baş xebetînî falan çî kenê, bölgesel olarak ewta mesela teber yew nûge dîqet bikin. Mesela vatişo mesela teber hîna însan bibu nêbu, mond watin bîno veyneno, war zonê xwu vecîno ewta. Siyasî olarak bile yanî sıkıntılı yew ca, rida ay ra sey belkî în bîno nîyo yanî xebatê ma yanî. Raşt e, bena rind. Ez hes kenê yo bine ine refê kitabanê şima, dernegê şima nîşanê serwanan bikirê. No cor de şima vînenê, tarîxşinasê Vedat Kaymak, Zazan kitabê ci estê, reftê xeylek vêşî estê. Walî Hemdî kî çîyê xo esto. Oca kitabî zî hema xeylek vêşî nî, Zagun Zazakî, nuştox Îbrahîm Bukan kitabê ci ez vîneno. Antolojîyên nuştexanê Zazayan ma vaj esto tîya dî, refta vêşî xeylek estê. Faruk İmret Xoca nuştox o, İmret Yayınları veto. Qelengên Zazakî esto. Hetê ma Zaza halkının kadim tarihi. Bünyamin Yıldız, tarihçi Bünyamin Yıldız hocam yazmış. Mesele û vistonekî Zazakî Îbrahîm Bukan, Rind Welatî Ahmet Çiçek, şaîro erciyayî. Macîr Cîran Derdê Macîrî, kitabê ci tîya de esto vîneno. Türkçe Zazaca Sözlük kitabı, honcî Vengî û Vate, çi, Cuma Ali Kahraman Hoca kitabê ci esto vîneno. Zekî Zazayî estî, kitabê vêşî estî ama xeylekî însanî zî kitabunê şima gênê. Dernegê şima zî tîya logoyî ma vînenê, 2020 de nîya ro aseno. Belê, embazo ercîyaye, tîya de ma kişta min raşt serî zî embazo delal esto kiştê mi de, Mehmet Başhan embaz yo kiştê mi de. Se kenê embaz, keyfê to rind o, tu wazenê jo mesaj vajêrê? Vaje se mesaj, ma birlik bî. Ma pîya bî. Pîya bî, ondan sonra vaje se başka? Selam kenî. Selam. To bu ma selam. Tu weş û war bî. Sêrwan ma eke kamî estê, ez vîneno, sêrwan ma Elî Kaya esto, xalzê mi Bremen ra est, tahmîn ke ma sêr keno, tu xeyr amê, selamet amê, çimanê mi ser. Suat Çikarey tu ma sêr kenê, çimanê ma ser. Fatma Malkoç we tu xeyr amê, ser û çiman ser. Xelîl Özçelik ma sêr keno, çiman ser. Abdullah Çiçek Almanya ra ma sêr keno, çiman ser. Nevzat Kılıç Erganî ra ma sêr keno, çimanî ser. Neco Akbalık herhalde, xelet nêbiso. Selamê to çimanê ma ser. İlhami Çarıtekin. Selam to çiman ser. Fahri Şanlı, biro delal çiman ser ame. Embazê ki en name ênon vînena inîye. Ez hez kena ne program de çi vacêrê, vato peyî. Ino, yanî Zazay komca bêne wa bibirê, hem sey milet, hem sey şarê xo, gereke ma vaj dernek û komel Zazan eyûn pîrûn zîyaret bikirê, serdan eyûn bidirê. Benatê Zazon dereq sîyaset de ferq û cîyabîyayîş bibizê, ama gereka ma beşkî çay yo bînon bişimê, selamê bidê yo bînon, yo bînon zîyaret bikirê, serdanê yo bînon bikirê. Çi namê xo partî ben, çi namê xo dernek benê, çi federasyon benê, ma pîyerê xeletê xo, xeletîyon xo ra ma pîyer û pîya Zazayî. Gereka ma ine perspektîf ra bonî kar û gure ra. Abdullah Damir Xoca, ti xeyr amê ser û çimon ser, lajek Sarconij, deza ti xeyr amê ser û çimon mi ser amê. Ez ne meqsed ra gêrew binê welatî ma Zazon, heton mi dest ra amo, kam embazê fikrê xo, zikrê xo çi beno wa bibo, ez serdan ken, zîyaret keno. Ez wazen tîya program de yo kilame, Sevgi Yurtsever waya ercîyayê, kilame ey ma pîya guştarî biko, programê biqênim. Program spontane. ez to rê heyran. Tew tew ez to rê heyran. Ti kî şona aşme berbena, tew tew ez to rê heyran. Tîja kena roştî nêdana, tew tew ez to rê heyran. Ti kî şona aşme berbena, tew tew ez to rê heyran. Tîja kena roştî nêdana, tew tew ez to rê heyran. Tew tew ez to rê heyran. Kurmancîye to rê dindar a, tew tew ez to rê heyran. Ti ke şina asme berbena, tew tew ez to rê heyran. Ti ke şina asme berbena, tew tew ez to rê heyran. Ti ke şona jêle berbena, tew tew ez to rê heyran. Sirgin seno berbena, tew tew ez to rê heyran. Çêna Dêrsim, çim burî sîyawa. Tew tew ez to rê heyran. Ti ke şona asmî bermena asm. Tew tew ez to rê qurban. Şimdi memurlara bir seyyanen Tîj abena, roştî nêdana. Zam yapıldı. Şimdi emekliler de seyyanen zam talebinde bulunuyor. Tew tew ez to rê heyran. Orada da 7500 liraya çıkarıldı en düşük emekli maaşı. Tîj akena, roştî nêdana. To kî şina, tîj akena, roşnî nêdana. Tew tew ez to rê heyran. Çêna Dêrsim, çim burî sîyawa, tew tew ez to rê heyran. Ti ke şina jêle bermina, jêle koyê Dêrsim o, koyo ke şinasneyo. Tew tew ez to rê heyran. Duzgin şeno, sir beno, nîno. Tew tew ez to rê heyran, tew tew ez to rê qurban. Duzgin Baba şeno, sir beno, nîyeno. Tew tew ez to rê heyran. Şima weş û war bê. Şima bimonê wesî de. Şima lingê xo erzenê komî ca berzênê, nefesê xo ça gênê bigêrên, sifte nî zonî rê war vejênê. Xo ra vonê Zazayê mustakîlê, xo ra von ma Kird Zazayê. Çi vonê vajirê? Ama sifte zonê şima. Zonê ma haw mereno, haw doşek de o, haw gongeş de do. Ez xo vîneno, ez şîyo key pî xo, şîyo Xarpîyet, nat, ez o Diyarbekir do wet. Qicê ma yê di serreyî, jo serreyî hema newi, newi zonê ma yê xo wazeno qise bikiro, ma yê ci ey ra Zazakî qise keno, ez o vînen. Ew tipya tirkî cewab dono, heywax. Çinê ro şima zonê? Televîzyon, fîlmê karton, nat wet, pîr û çiyêkê qijkêk ma, domanê ma, pê ki keyfê eyn biyero ku watonî bermenê ma eynonî ki yo bini, ine qic zaf bermeno, nîyo şiti dona ci, nîyo mama dona ci, nîyo zî yo fîlm karton kena a ki sêr bikiro. Inî pêro zonê ma nî, zonê şar ê. O semed qicî ma zonê yînî bîyo zonê şar. O semed şima şênê kom ca bişêrê, sifte zonê xo tor xo ya bêrênê. Şima weş û war ib, mi hes kerd, yo bini zonê ma ra selam bidê şima, şima ser o çiminê.